Halo guys, balik lagi sama aku Ara. Naya Hari ini kita mau warnai dan menggambar. Dia udah duluan parah. ya. Jangan ini belum selesai. Parah. Anda dilahirkan agar kami lagi gambar. Apakah kalian bosan dengan jilbab? Aku pakai jilbab ini terus. Gak pernah ganti. Nah udah terus kita kasih warna apa lagi ya? Tidak jelas. Sudah selesai. Begitunya. Udah kelar nanti kak. Ya sabar, orang yang sini belum gambar rumah ya kan. Apa sih kamu kasih warna yang terusan aja? Takut bosan. Dia pakai pensil. Dia langsung ke hiker. Iyalah kan harus pakai itu. Udah nah terus kita udah Kirain penghapusnya itu bukan. apa? Itu bukan penghapus. Aku tipe perangan jika bersama. emang. Aku maafkan. Aneh. Ini kok miring? Udah biarin. Kenapa yang miring? Rumah siapa yang miring? Makanya Enggak. balik aja. Aku udah mau selesai. Nah udah terus kita kasih Siapa yang itu guys? Apa namanya? Hari ini libur, sebenarnya libur sih kan hari Minggu. iya. Nanti kalian ngeliatin hasil kuliah kita. Jadi si Naya tau cepet banget. Lihat tuh. Jangan. Ini seperti berhasil nih kayak aku. Beda enggak. Tuh bagus. Ya bentar mah ya, kalau orang pro gitu ya. Nah kalau orang pro kan emang lama. Kalau orang nube mah bentar. Ini dari sini. Nah udah. Selesai. Dadah.
diwarnain. Gak apa-apa. Kan aku maunya kayak gini. Kan masih bagus. Bagus kan guys? Enggak. Kan Emang ini lengkap. Ada rumahnya, ada pagarnya, ada sawahnya. maaf kalau gambaran termasuk kayak kue lapis. Kue lapis. Nyam nyam. Jadi dia yang teriak-teriak aja. Ah! Iya. Ya kan ucapan adalah doa, aku bilang kayak kue lapis, beneran kayak kue lapis. Aku saja sudah selesai. Iya, ini aja yang udah selesai. Mana? Coklat. Ambil aja. Udah aku kesana dulu ya. Itu bagus kak. Iya, mau udah mulai. Ayam. Betul banget. Kasih pohon yang tinggi bagus. Ih, tapi kan ini udah nggak cukup. Kayaknya cukup sih. Ya udah, ini belum selesai sih. Jadi aku suka tiba-tiba merasakan moodku tuh berbeda-beda. Udah. Bagus. Makanya kita tutup Jadi rinjang dong. Iya. Katanya ini bagus. Bagus. Garam Cina. Ini rumah siapa? Ini rumah siapa? Ya, ini rumah siapa? Jawab. Ini rumah siapa? Jawab. Ini rumah siapa? Jawab. Ya, ini namanya rumah siapa? Ini namanya itu tuh rumah siapa? Itu. Ini ya udah aku kasih tahu. Itu tuh adalah rumah saya sama kakak saya. Jadi kita bertualangan ke sini. Bertualangan. Karena aku pecinta warna biru, jadi aku tuh kasih warna biru. Kamu ada. Kamu ada di situ. Habis seperti. Selesai bagus. Situ di pos. Kalau di Emang iya guys, coba rating seberapa belakangnya bagusnya juga di komen. bagus nih kalau dilihat. Tuh bagus. Rate ya guys, seberapa bagus di komen. Lihat aku sih Ini kayak bagus biasa gak? aja. Terus udah biru. Hey, biru aja aku coba itu doang. Ya ampun. Ya bentar, tunggu. Ntar lagi. Kamu ngacau di sini di kamera. Oke guys, aku ini gitu.
Oke guys, aku ini udah. Yang bener. Kayak guys, jadi kayak aku tuh ya pokoknya gitu loh. Halo guys, hari ini aku mau ganti dandan. Kalau mau dandan, mana perlengkapan dandan? Ini sama Ini momen langka, Naya pakai jilbab guys, lihat ya. Sabar. Oh guys, kok jadi kayak lebih aneh gitu. udah aneh. Momen langka kan waktu itu pernah ya dia pakai jilbab ya. Kok momen langka sih? Coba dicek ini, Mbak. Ya udah, aku mau lepas lagi. Karena dipakainya salah. Orang udah bener masih dibilang salah-salah. Ini salah. Harusnya itu tuh kayak gini. Ini. Batuk terus. Nah kayak gini. Kayak gini. Galang tina. Tapi kalau temenmu lihat ini gimana? Jangan dilihatin. Jadi kalau kalian mau screenshot aja. Kita berdua boleh di screenshot ya? Gak jelas. Aku juga punya pentukan loh guys. Pentung. Bohong. Punya ya. Aku ambil dulu. Loh, dari tadi kenapa sih kamu di sini? Ada apa? Ini adalah ini yang kita butuhkan kayak gejala. Gaje. Kan ini pentukan. Tuk. Kalau ketemu timan-timan si Naya mentung-mentung kayak gini gimana? Menjagamu tanpa hati, sedia aku nanti mukaku jerawatan. Mukaku juga jerawatan. Fokus. Siapa yang tidak fokus? Kamu. Enggak, kau fokus. Jangan melak-melok. Udah, saya mau pergi dulu. Oke guys, kan tadi kan justru aku cuma nggak baru mana. Aku bawa ini nih ya. Udah jadi. My God. Aku nggak kelihatan kan? Closing dulu, closing sini woi. Oke, jadi segini dulu vlog kita hari ini. Jangan lupa di like, comment, share, and Subscribe dan lupa yang nggak fokus aku pukul.
See you, bye-bye, and thanks for watching. Magia. Maaf ya. Mau bersatu.